Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Imphal Somdal MST bus service zatphok haira. Shākha 31 kakashung Durand Cup Manipur li haophokida leidalei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ikuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Imphal eina Somdal ngari khavai Manipur State Transport wui bus service haophok haira. Bus service chi Chief Minister N Biren Singh na aya flag off sāmiya. Bus service chi MST Complex Moirangkhom, Imphal wui eina Somdal khu vāshungda kilometer 92 ungshung vāshung khamina. Manipur Assembly Speaker Thokchom Satyabrata Singh, Transport Minister Khashim Vashum, Director Nivedita Lairenlakpam, kala Transport Department wui akhavābing flag off ceremony chili vāzanga. Chief Minister Biren Singh na kahāng bus service haophok kahai chi kateowa program li singkā sālapai, kha pheikar kahaka kakhui ngasāya kaje service china communication kala reikasang hakkasangli gap khalei ngashim mira da hānga. Kasāngkha ot masāla leikasā Manipur State Road Transport Corporation chi Manipur State Transport da haophoklui ngasakda yaruina dingkashap phungung phungvā khuirāmi khavai kasāna da Biren na hānga. MST buses bing routes 42 li zatdalei da hānga. MST na zatda khalei chi Imphal Moreh, Imphal Noney, Imphal Sinzol, Imphal Behiang, Imphal Sangaikot, Imphal Khobam, Imphal Tamenglong, Imphal Jessami hikathāla zanga. Shongfa infrastructure khamathā hi state wui apam saikorali reikasang khuirā khavai darkar sālāka da sorkarna shongfa semkhamili yaruina makashoi khutmialu da Biren na poya. Imphal Somdal MST bus service chi Somdal wui eina ngathor pung 7 li zatphokra, kala Interstate Bus Terminus Imphal wui eina ngashun pung 1 li zatphokra. Imphal Somdal bus service chi Yaingangpokpi, Mahadev, Ringui, Sirarakhong, Teinem, Phalee hikathā kharam hi ungkānda yaruiwui vang phālāk kahai service ngasāya. Imphal Somdal MST bus service chi ticket aman lupā 200 na. MST bus service haophok kahaiwui vang Somdalli reception ringphālāk eina khuikāmi haira, kala Khanngam Muivah, Somdal Village Assembly wui Speaker na 45 AC MLA Khashim Vashum, kala CM N Biren Singh li ningkashi masotla mihaira. ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ CM N Biren, Honourable CM, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Shri Th Satyabrata Singh, Speaker, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ Khashim Vashum, Honourable Minister, Transport, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ leadership ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ LM Blockꯁꯤꯗ MST ꯊꯥꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ leadership ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Asia wui chāmmeikap kachi kānchuithei tournament 131st Durand Cup wui angarān angayei Khuman Lampak Sports Complex li sāda khalei Chief Minister N Biren Singh na vāyangsang haira. Durand Cup wui khare match hi Manipur li akhama ngareoki kachina. Inspection kazatli N Biren Singh na Youth Affairs and Sports Department wui akhavābing kala Army personnel bingwui ot kasāli ningyāng khavung phongshok haira. India wui ming kazata clubs bing zangda Manipur State wui clubs NEROCA eina DRO la tournament hili sharuk khuiki kachina da Biren Singh na hānga. N Biren Singh na kahāng Sports Department na technical experts bingli ngasan lap army personnel bingwui khangachon khuida Khuman Lampak Main Stadium li kashunakhawui alungli mathāmeikap kachi kānchuithei ngareophung semkhuishap haira. Zingkumawui Durand Cup edition marāranglakha, chikathā ngareophung tharuk semkup haisā khavai sāra kachi hi CM na hānga. Chief Minister li ngasoda Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthoujam, Major General Naveen Sachdeva, Principal Secretary SS Chhabra, Secretary Namoicham Kheda Varda Singh, Director D Phulen Midei kala department chiwui officials bing ngasovāya. Union Defence Minister Rajnath Singh kala Chief of Army Staff General Manoj Pande anila Khuman Lampak Stadium li rungki kaji Durand Cup inaugural match chi ungyangkida leiya. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ TBCA wui khamate Women Union Triennial Conference rungkhavai sakchangda ngarānphok haira. Conference chi ajakum Phungcham Baptist Church Women's Society na makhokmiki kachina. Kazip chi Pi kachāng tarik 29 eina haophoklaga, Tathraha October tarik 3 eina tangda Phungchamli rungra. Tangkhul Vareshi Shanao San kazip hakmeithui kaji akha hili Tangkhul apam ngatateidali khalei church 80wui eina vāzangngarokra. Kazip chiwui vang Committee on Local Arrangement COLA Phungchamna kahāng TBCA Women Union Triennial Conference khamatewui ngarān ngayei sakchangngarokdalei. COLA wui convener Aiping Zimikna khangarān kasāwui maramli paomi kashokli kahāng Old British Circular Road eina chiwui khangasun shongfa semkhavai 35 Assam Rifles Somsaina excavator machine khalem eina chisina da chiwui vang ningkashi phongshoka. TBCA Women Union Triennial Conference chi Nurturing kaji tuikuili rinda mi 3000 shikha kazip mangra da leiya. Awor thangmeileina semkashok kala phākashok hina okathuili khangachei kachungkha khuirāmihaira. Chithāda ara Yaipro water filter hinala Ultra Smart Alkaline Water Filter li khangachei khuirādalei. Yaipro water filter hina Ultra Smart Alkaline Water Filter khuirāmida tara kashimān maleilākla shākhawuili shākha kashenga mineral tara samphang ngasaka. Yaipro water filter hina shengmeithui kaji mineral tara chungmei miya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ FIFA na All India Football Federation li suspend sāhaira. Suspend kasā chi third parties wui eina influence leiphapha kachiwui vangna da hāngdalei. AIFF li FIFA na suspend sāhaokada Under 17 shanaowui World Cup India li rungra da leikasā chila masāluiki kachi mawong eina leidalei. Under 17 shanao World Cup chi ajakum Dathraha tarik 11 eina haophokda Thumra eina tangda rungra da leikasāna. Ajakum kharam kachāng Supreme Court na AIFF hi disband sāmilaga AIFF wui constitution li ngacheisang khavai kala election sāran sākhavai, la sports chi yangsang khavai, member kachungwui committee semmihai kasāna. AIFF wui alungli election sāran masāla kachāng 18 rāhai kasāna jiya. Chili ngahānkakā sāda FIFA eina Asian Football Confederation na team chiholaga Indian football stakeholders bingli ungsamphangda AIFF wui vang roadmap la semmi kahaina jiya. Chili AIFF wui statutes marang kachāng eina tangda mashing khuikhavai la election pi tarik 15 li mahuimeila sākhavai ngasanhai kasāna jiya. Former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee wui kathi zimiksho Punyatithi mayonda Prime Minister Narendra Modi na khayākashi phongshok haira. India phākhameiwui vang ngachei kasangli Vajpayee na ot mangā khuimi kahai maramli hāngda ali yangkāda shurkhavai kasā maramli kasatsanga. Sadaiv Atal li vāda PM na tributes vāmiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Imphal Somdal MST bus service zatphok haira. 331 kakashung Durand Cup Manipur li haophokida leidalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.